Okay. On vous revient pour la dernière étape. On a pris soin d'éteindre le fer pour le bruit. C'est comme un joint standard de vinyle, c'est-à-dire que la première rase peut être faite dans la première minute après la soudure. So what we've done now, we are taking over step 3. We turned off our machine, and it's just to let you know that after the first minute, we can remove the excess after welding it, and for the rest, we'll have to wait a good 30 minutes to make it flush to the vinyl. So, pour la rase finale, là on a déjà notre 30 minutes parce que nous on a entendu 30 minutes entre les deux vidéos. Ça fait qu'on retire tout simplement notre espaceur et on vient avec la lame faire la coupe finale. Because we had originally waited 30 minutes, we are going to do our second shave right now to do it flush with the vinyl to give you an idea of the final results. Qui nous donne un joint très solide, très efficace, du fait que le vinyle, le joint est ici et les joints dans le fond sont de chaque côté. So on each side of the vinyl we have the foam seam, and then you also have the seam right in the middle, which will guarantee the material to be securely sticking together and that there will be no issues with the material. En espérant que la vidéo a été claire pour vous, que ça a été bien compris, toutes les étapes pour faire les joints dans le Ergo-Floor. Merci beaucoup. So hopefully this video was clear enough and it helped you understanding how to do and proceed with the Ergo-Floor and the welding seam and how to install it. Thank you very much.